Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size en kolay barbekü nasıl yapılır onu göstereceğiz. Tabii tek tek resim video çekmedim ama böyle boş kaldıkça çalıştığımız için çok çekemiyoruz açıkçası. Boş kaldığım zamanlarda çekmeye çalıştım. Sizlere gösteriyorum. Burada köpeğimiz ve bu bizim ahşap evimiz. Bunu da yeni yaptık. Bu sene içerisinde, yani 2025 içerisinde yapmıştık bunu. Burası merak edenler için Samsun. Samsun'a bir yer, denize karşı. Bu barbekümüzün sona yaklaşmış hali, öyle söyleyeyim. Tabii ki kışa hazırlığımızı yapıyoruz. Altta odunluk var. Biraz çirkin görüntüler var ama yavaş yavaş toparlayacağız. Tabii hepsi birden olmuyor bu işlerin. Bağ bahçe işimiz var ileride. Turgut ustamız burada çalışmasını yapıyor. Bacanağım, ikimiz beraber yapıyoruz burayı. Barbeküyü de aynı şekilde evimizde. Evet, bu da son hali, bitmiş hali. Görüyorsunuz, biz yutongtan yapmayı tercih ettik. Açıkçası elimizde yutong vardı. Yutongtan ve kalıplarını döktük. Kademeli bir şekilde yaptık. En son bacasını yaptık ve içinde deneme ateşi yaktık. Gayet güzel çekiyor. Yanında lavabosu olacak. Bu da son hali.